J'avais à peine au début distingué ce que disait M. de Charlus. De même qu'on commence par ne voir goutte dans une chambre dont les rideaux sont clos. Mais, comme des yeux dans la pénombre, mes oreilles s'habituèrent bientôt à ce pianissimo. Je crois aussi qu'il s'était graduellement renforcé pendant que le baron parlait. Soit que la faiblesse de sa voix provint en partie d'une appréhension qui se dissipait quand, distrait par un tiers, il ne pensait plus à elle, soit qu'au contraire cette faiblesse correspondit à son état véritable et que la force momentanée avec laquelle il parlait dans la conversation fut provoquée par une excitation factice, passagère et plutôt funeste, qui faisait dire aux étrangers « Il est déjà mieux, il ne faut pas qu'il pense à son mal », mais augmentait au contraire celui-ci qui ne tardait pas à reprendre. Quoi qu'il en soit, le baron à ce moment, et même en tenant compte de mon adaptation, jetait ses paroles plus fort, comme la marée les jours de mauvais temps, ces petites vagues tordues. Et ce qui lui restait de sa récente attaque faisait entendre au fond de ses paroles comme un bruit de cailloux roulés. D'ailleurs, continuant à me parler du passé, sans doute pour bien me montrer qu'il n'avait pas perdu la mémoire, il l'évoquait d'une façon funèbre, mais sans tristesse. Il ne cessait d'énumérer tous les gens de sa famille ou de son monde qui n'étaient plus, moins semblait-il avec la tristesse qu'ils ne fussent plus en vie qu'avec la satisfaction de leur survivre. Il semblait, en rappelant leurs trépas, prendre mieux conscience de son retour vers la santé. C'est avec une dureté presque triomphale qu'il répétait sur un ton uniforme, légèrement bégayant et aux sourdes résonances sépulcrales. Hannibal de Bréauté, mort. Antoine de Mouchy, mort. Charles Swann, mort. Adalbert de Montmorency, mort. Boson de Talleyrand, mort. Sosthène de Doudeville, mort. Et chaque fois ce mot « mort » semblait tomber sur ces défunts comme une pelletée de terre plus lourde, lancée par un fossoyeur qui tenait à les river plus profondément à la tombe.